Bedanya blue switch, brown switch, dan OTEMU linear switch yang silver ya. Kita dengerin satu-satu. Ini kalian dengerin yang blue switch. Ini yang brown switch. Ini silver switch OTEMU linear ya. Nah, untuk keyboard ini yang pertama ini dari Gamen Titan 5 tipenya. Ada blue switch, red switch. Kemudian ada dari Rexus Heroic KX4. Ini tipenya ada 3, red, blue, and brown switch. Kemudian yang terakhir dari Gamen. Ini Gamen Titan 6 ya. Titan 6, upgradean dari Titan 5. Dan ini adanya